Welcome back guys, and itas na to karon ang chest mount for smartphone. Okay, wala tayo budget for GoPro, so gamit na to kay smartphone, Xiaomi Mi 9T para sa atong vlog, moto vlog. So i-test na to ning chest mount if makaya ba niya ang mga bumps, mga humps sa road, if capable ba siya mo stabilize. Okay, we're here diay sa TCH para i-test na to ni siya. Dili kay siya anak ka shaky para natay magamit for vlogging. Para i-test nato ni siya. Okay, so hopefully dili kay siya anak ka shaky para natay magamit for vlogging. Wala 4 months GoPro setup, pero okay ra. Everyone starts good from the bottom. Checkpoint, and hopefully makasaka mo ta, hindi rata ma-block. Okay, wala 4 months GoPro setup, pero okay ra. Everyone starts good from the bottom. Here, hinay checkpoint, and hopefully makasaka mo ta, hindi rata ma-block. It's almost 11 na ata, so dito ta mag-lunch sa Baluarte while mag-test tayo ng chest mount, capable din siya. Okay, it's almost 11 na ata, so dito ta mag-lunch sa Baluarte while mag-test tayo ng chest mount, capable din siya. Also additional po ning review sa atong mic setup sa atong helmet. Kung ang wind noise is okay na, pero na ko separate video for the mic setup sa atong helmet. But so far it's doing well, and kining chest mount na to, hoping and praying na dili ra gyud kayo ang nakakurog. Yeah, kurog gyud siya kay mount sa imong lawas, and
imong cellphone dili kayo anak ka high quality, especially sa yang video stabilization. Hopefully in God's time maka budget rata palit og GoPro 7, 8, samot na akong 9, mas better ang 9. Improve image stabilization niya, the super wide angle, and na siya ay front screen. So sayo na kayo mag set up sa imong videos. Well, for now we're using the chest mount. It's temporary, permanent. No, dili unta. Karon disod pa kita sa budget, especially sa COVID, atong mga sideline na hunong. So yeah, let's just make the most out of what we have karon. And yeah, good thing nakalaag ko ta. Sa kay takagawas tungod sa COVID. Nakagawas mo ta, saka ta kadali mag-lunch and then go down na dayon. Grabe, bilibig ko sa braking aning RCB na caliper, 2 piston. Compared sa stock, grabe gid siya mo hawid and grabe ka reliable. Murag ka nang kung unsay mong gusto buhaton niya, iyag yung makuandayon ba, mahatag niya ang power. So soft braking, hard braking, responsive kayo. And combination with the RCB brake hose and yung disc brake, amazing. Ano kong saka dire pila ka months. Pero inay lang ta mag kamote. Dili man ta racer, tourer man ta, tourer. Laging mas prefer ko sa Honda ADV compared sa NMAX. Bagay sa atong style for adventure, touring. Makamis sa feeling ride. Hopefully everything will be back to normal para maka todo na itang ride. And I'm planning to make a series around Cebu with 2 wheels. So mag-travel ta and
different tourist spots, province Cebu, using our motorcycle. Woo! Ni kay ride kay the weather is perfect. Pila na ka days na sige ulan, sugangin, and karon amazing. Thank you, Lord. Thank you for this great weather nga gihatag nimo. Sakata. And sa mga nagtanaw din sa video, pwede na makasaka sa PCH. Wala na may kakuan sa checkpoint. Nakikabantay pero wala naman i-check. So pwede na masaka. Gutom na ko. Wala ka nag-breakfast. Ito ata mag-breakfast sa Baluarte ni Alfredo. I miss this. Lugay na gid wala. Wala kalaag. Tama. Huwag na kayo guys. Mingawan. The cold weather there is sa Balamban. Then sigop dayon og init nga sa bao. Woo! Let's go! We're here and let's eat our lunch. And then let's check the video footage kung okay ba. Eat our lunch first, then let's go back. Tanaw na to kung unsay makaon diri karon. Murag walay larang da. Okay. Kalami sa humba. From kining steak ang ato. 2,000 years later. Ngita ang plaster. Wala mo kay tao karon. It's Thursday. We can eat in peace. Okay. Kaunon sana ko ni guys, and then I'll get back in a bit. Check na to ang chest map kung unsay yang performance.